Já, Gústi, vonbrigða frammistæði hérna í dag, það ekki til segja annað. Já, ég meina, mun fúlt að tapa hérna auðvitað og ekki að skora á heimavelli, það er líka frekar slakt. Þannig að, en held ég að sigurinn hafi verið sanngjarn hjá Blikunum, þeir gengu á lagið og við vorum á langt frá mönnum og buðum bara upp á smá veislu hérna og við hefum getað komist inn í leikinn með því að skora úr vítinu en við vildum það bara ekki og við höfum ekki skorað á móti Blikunum hvorki fyrra né núna, þannig að það eru vonbrigði. Hvað er eiginlega komið í veg fyrir það? Ég meina þið eruð að skora í nánast öllum öðrum leikjum en eitthvað brest bóðlistinn en það getur Blikum aftur, hvað er alveg? Já, þeir eru bara sterkir varðarlega og hafa fengið lítið af mörgum á sig og kannski gull eitthvað gríla hana, ég veit ekki, en við bara bolti kemst ekki inn fyrir marklínuna og við erum búin að fá alveg einhver færi í þessum þrem leikjum sem tveimur fyrra og núna en þetta virðist bara mjög erfitt og meðan þeir eru að fá að spila sín leik og við séum bara raun ekki alveg tilbúnir inn á vellinum þá náttúrulega að skora þeim mörg og gera það þrjú mm-hmm. að þau geta skorað fleiri. Ég meina, ég veit að þú svona kannski afsalegir svolítið toppsætinu en hérna talar ekki mikið það en þetta er annar leikur í röð sem það sem eigi séns á að komast í toppsæti en ég meina, er eitthvað svona, er það kannski að hafa áhrif á menn að það er svona aukin pressa? Það getur verið hugsanlega toppsæti núna í júlí, það kannski gefur ekki manna kannski sjálfstraust eða eitthvað þannig en við viljum að það ekki komast í bílstjórasætið og þannig ég veit ekki ástæðuna fyrir því, kannski það að við viljum ekki vera á toppnum allan, ekki í júlí. Valur held ég næsta á dagskrá ef mér skjátlast ekki, hvernig leggst það leikur í því? Jú, ég meina við þurfum bara að gera okkur í þetta og vera eins og ég segi, spila alveg leik og gefa Völsórum alveg leik. Annað er bara slakt hjá okkur að gera það ekki. Og við þurfum bara að halda áfram og sjá hvað fór útskeiðis í dag og koma bara sterkir í næsta leik. Nægilega, herri, takk fyrir þetta. Takk.